Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm tsob paj ib qaib hais tias nws zoo tshuaj dab tsi no na. Tsob paj ib qaib nws zoo li no na. Paj ib qaib nws kuj muaj ntau yam paj ib qaib yom, muaj ntau xim, muaj xim liab, xim dub, muaj ntau ntau xim thiab ntau ntau yam yom, tab sis mas kuv ntseeg tau hais tias paj ib qaib yeej zoo tshuaj ib yam xwb yom. Cov paj ib qaib ntawm no nws kuj zoo tshuaj ntau ntau yam, tab sis mas yam kuv yuav los hais ntawm no yog yam uas kab mob uas tseem ceeb heev rau ntawm tib neeg na, tib neeg uas sib kis na, kab mob sib kis los ntawm poj niam txiv neej na, uas yog kab mob kas cees tej ntawd na. Kas cees nws kuj muaj ntau ntau yam kas cees yom, tab sis mas yam kuv yuav los hais ntawm no yog uas zoo mob ib qaib no na. Mob ib qaib no lus Nplog ces yog mob hom kaij na. Tsob paj ib qaib ntawm no na, zoo tshuaj heev na. Yog tias leej twg mob no ces coj pais siv na. Kuv ib tug phooj ywg nws kheev siv lawm nws kuj zoo yom. Thaum ntawd nws mob ces nws nyuaj nyuaj siab, nws tsis paub tias yuav kho li cas no yom, tab sis mas nws noog noog ces kuj muaj cov pog laus uas lawv paub paub na yom, lawv tias ub cov tshuaj no zoo na, koj muab coj los siv na, siv li no li no li no ces zoo na no ces nws kuj siv ces nws kuj zoo thiab. Zoo tiag tiag na, yeej zoo tiag tiag, yog tsis zoo kuv yeej tsis thaij qhia rau nej paub li na. Tsob paj ib qaib, txiv neej siv ces yog uas muab nws cov nplooj xwb os. Muab nws cov nplooj mos mos ces muab es ntub ntub dej ces muab coj los mos mos ces tso nws cov kua ntsuab ntsuab ntawd coj los pleev ces pleev li ntawd, pleev ib yam li uas koj pleev uas nroj ka la mas tej na yom, ces koj muab nws mos mos ua kom nws lwj lwj ces tso nws cov kua ntsuab ntsuab ntawd coj los pleev xwb ces, yog tias mob me me xwb ces pleev pab mas li plaub tsib zaug xwb ces zoo lawm. Zoo tiag tiag, yeej tsis tau dag nej li. Ho poj niam mas tsis paub xyov yog es yuav ua li cas thiaj zoo thiab. Poj niam mas tsis tau xwm xam txog yom, rau qhov tsis tau kho dua na yom. Tab sis mas txiv neej ces kho ces yeej yog vib thi ntawd xwb. Muab tsoo tsoo los yog muab mos mos ces tso nws cov kua ntsuab ntsuab ntawd pleev ces siv li ntawd na. Zoo tiag tiag na cov tshuaj ni. Zoo uas mob hom kaij na, mob hom kaij, mob uas mob ib qaib na. Siv cov tshuaj yog cov paj ib qaib os. Yog tias leej twg paub lawm no ces pab share mus rau cov uas tsis paub thiab yom. Tsob paj ntawm ni, kuv yeej ntseeg tau tias tsam ib pliag muaj cov uas nws tau tus kab mob uas ntawm no yom, tus kab mob ntawm no nws lam npaj heev yom. Yog hais tias leej twg ntsib lawm ces yeej kawg nyuaj siab na, tab sis mas yog tias paub txog tus vib thi no tej zaum kuj tsis nyuaj siab pes tsawg yom. Yog tias koj kho tau yom, koj paub tias yam tshuaj no nws zoo ces kuj ok. Cov paub lawm los kuj zoo tab sis mas qhia phwj rau cov uas tsis tau paub dua yom. Siv cov paj ib qaib ni, zoo uas mob hom kaij na, zoo tiag li os, tsis dag. Yog tias leej twg tsis nkag siab no los sau ntawv comment los yog sau ntawv nug kuv tau yom. Xav phob txiv neej xwb kuv thiaj muaj qhov neb na no, yog poj niam no kuv kuj tsis paub yuav neb na li cas thiab yom, vim rau qhov tsis tau paub dua yom. Tab sis mas kuv yeej ntseeg tau tias poj niam txiv neej yeej zoo tag nrho yom. Tab sis mas nws vib thi kho poj niam yog kho li cas xwb yom, tsis tau noog tus neeg uas qhia ntawm thiab ne yom. Ib yam li thaum ntawd yog uas tus txiv neej xwb ces tus txiv neej nws siv xwb ces nws tsuas yog noog tias ua li cas xwb yom, ces kuj tus txiv neej thiaj paub huv na. Kuv tus phooj ywg kiag na. Li ntawd xwb na, ua tsaug ntau na.